Айар.ру интернет-маҕаһыын дьиэттэн тахсыбакка сахалыы кинигэлэри, сувенирдары тылаһарга олус табыгастаах. Улуустарга почта нөҥүө тиэрдэн биэрэбит. Айар.ру сайтка киирэн сиһилии билсиҥ. Эҕэрдэ Сахам сирэ! Эһиги Саха национальнай көрдөрөр иһинэр компания телевидениетигэр хас бээтинсэ ахсын буолар Өркөн өй диэн билиини тургутар биэриини көрөҕүт уонна мин ыытааччы Георгий Белоусов. Бу чаас устата эһигинниин бииргэ буларбыттан олуһун диэн үөрэбин уонна өссө ордук дьоллонобун. Итиистиҥ эҕэрдэ буолуохтун уонна оттон күндү көрөөччүлэрбит эһигини бу үрүҥ тунах ыһыахтар буола туралларынан чуолаан бу өрөбүллэргэ Улуу Туймаада үрүҥ тунах ыһыаҕа ыһыллаары турар. Онтон ыраахтан чугастан бука диэн киин куоракка кэлэргит буолуо. Онтон барыгытыгар эҕэрдэбитин итиэннэ бары үтүөнү баҕарабыт. Чэ, оттон дьэ, ааспыт сырыыга биһиэхэ Өркүн өй оонньууга Варвара уонна Петр Красильниковтар диэн дьиэ кэргэн кыттыбыта уонна кинилэр ааспыт сырыыга боруонса мэтээл хайы-үйэ үс ыйытыытыгар сөпкө хоруйдаан олороллор. Онон бүгүн биһиги оонньуубутун салгыы ыытыахпыт. Оттон күндү көрөөччүлэрбит эһиги биллэн турар эмиэ хайаан даҕаны блокноккутун эбэтэр уруучкаҕытын бэлэм тутан олоруҥ. Итиэннэ сөбүлээбит, сэргээбит ыйытыыларгытын бэйэҕитигэр бэлиэтэниэххитин сөп. Баар ханна эмит муһуннаххытына оонньуу сылдьан дуу туомит көрсүһүүлэргэ, биэчэрдэргэ өркөн ыйытыытын эмиэ биэрэн дьоҥҥутун үөрдүөххүтүн, соһутуоххутун эмиэ сөп. Севдьи мунуттан да доҕоттор, бу быйылгы телевидение айар сезонугар өркөн өй бүтэһик биэриитэ доҕоттор. Оттон биһиги бары билэрги курдук бу сыллар тухары наар бу сезон сабыллыыта биһиги финал оҥорооччубут өркөн өйгө. Уонна 100 000 солкуобайы дьэ уу харчынан дьэ кимнээх ылаллар эбитий диэн дьэ ол тыҥааһына буолааччы, ол долгуйуута буолааччы. Оттон бу сырыыга хомойуох иһин оннук финалистарбыт суохтар, кыайыылаахтарбыт. Онон бүгүн биһиэхэ финал буолбакка, оттон биһиэхэ бу дьиэ кэргэн халгыы кыттар, онтон дьэ көстүөҕэ. Эптэ. Олар кыайан кэбистэххитинэ кэлэр били айар сезоҥҥа финалистар финалистарга киэн халык. А? Оннук эми булун сөп. Эптэ. Онон күндү көрөөччүлэрбит ити курдук Онуттан оонньуу быраабылатын эһиэхэ быһаарбаппын, бэккэ диэн билэҕит. Эһиги быйыл өссө бу үһүс кыттыыбыт диэбиккит да? Аха, үһүс. Наһаа үчүгэй диэ. Аха. Сүрбэ үс, сүрбэ тет, онно сүрбэ биэсти. Аха. Ол курдук эһиги өркүн өйү сөбүлээн көрөҕүт. Көрөбүт. Үчүгэй. Онуттан туох диэн бэйэҕэ санааҕытын этиэхитин баҕараҕытый, баҕа санаа баары буолу баҕар бу биэрии инник. Ото бу биэрии тохтообото буоллар диэн. Диэн да? Аха. Ытык киһи хэҥээрэр дии. Пятницаны киһи наһаа күүтэр киһи ахсын буоларын наһаа суохтууруттубут деген ити. Оо, дьэ махтал. Ото бу кэнники кырдьык бу быйылгы айар сезоҥҥа арый даҕаны доруобуйабыт мөлтөөтө кыратык арый кэҥээтибит. Оны бука диэн баалааман күндү көрөөччүлэрбит. Онуттан биһиги араас кэмҥэ таххыбыт биэриилэрбитин интернет ситимигэр булан көрүөххүтүн сөп. Дьэрэ, оонньуурдун сахалыаххайы. Сахалыахха. Онон дьэрэ, Красильниковтар дьиэ кэргэн салгыыр оонньуутун, онон бронза мэтээл төрдүс ыйытыыта баһаалыста. Ситиһиилэри баҕарабын. Махтал. Золотой ключик остуоруйаҕа черепахы аата. Матильда, Виолетта, Тортилла, Джульетта. Тортилла. Черепаха тортилла диэн. Билэҕин да. Билэбин. Петр билэҕин дуу? Билэҕин да? Тортилла. Аха, Матильда буотах этэ Ох, Матильда буотах, Виолетта да буолбатах, Тортилла. Сөп, онон дьэ тортилла диэни ыллыбыт уонна дьэ көрүөххэйиҥ. Биһиги оҕо дьон аахпыт остуоруйабытын өйдүүр эйпит тус бар аатын буккуйан кэбиэхпитин эмиэ үһү. Көрүөххэйин Золотой ключик остуоруйаҕа черепаха аата ким диэний? Самай сөп тортилла эҕэрдэ буолуохтун. Сөп. Чэрэ, оттон эһиги бу Варвара уонна Петр Красильниковтар ыал буолбуккут хас сыла буолла? Быйыл 11 сыл буолар. Быйыл 11 сыл. Э, онус. Онус ди. Мен 15. Аха, розовая свадьба. Оробуна үбүлүйдээх сыл кирэбит. 10 сыл. Наһаа үчүгэй. Эҕэрдэлиибит. Розовай оннегинен таҥаһын эмиэ розовай. Сөп, үчүгэй. Онуттан бэйэҕитин кыраты билиһиннэриҥ эрэ. Хантан төрүттээх аха. Мин Орто Халыматтан, Хатыҥнаах бөһүөлэгиттэн. Сөп, ото Петр? Мин Чурапчы улууһун Мырыла нэһилиэгиттэн. Хайдах хаһан билсибиккитий? Эрэ бииргэ үөрэммиккит эбитэр хайдах? Ох, студенны сылдьаммыт. Табаарыстарбыт нөҥө билсиспиппит. Онно наһаа интириэһинэй эбитчи. Интириэһинэй. Сүтэрсэн баран булсааһыннаайында. Да? Хайдах ол дьэ сүтэрсибиккитий? Ото бастаан билсэн бараммыт наһаа аҕыйбатах Просто билсиһэн бараммытыттан Сүтэрсэн олбуппут. Онто уулуссаҕа алҕас көрсөбүппүт. Онтон ол хаҕана били ВК бар этэ дии, ВКонтакте, күүскэ кэпсэтэллэр этэ дии, ол хаҕана онно булсан бараммыт. Өр баҕайы икки сыл курдук табаарыстылар курдук сылдьыбыппыт. Онтон чэ табаарыстыылар эрэ буолбатаа эбит диэн өйдөбүл кэлэн. Наһаа үчүгэй. Дьэ, дьэ, эһиги бу хайда ыал буолбуккутун кэпсээбиккит наһаа үчүгэй. Киһи истэр олоруох курдук. Эп, онтон дьэрэ халгы оонньуубутун бүтэһик ыйытыытын биэрэн кэбиһиэххэйин дии. Боронза мэтээл бүтэһик ыйытыыта ханнык иһит оркестрга кытта баарый? Дьэрэ. Тэриэлкэ, чааскы, миискэ, бүлүүһэ. Аа, тарелка. Маннык охсуллар тарелка. Оркестрга. Петр? Тым маннык кэргэммэр эрэнэбин бу. Эрэнэҕин? Музыкальный өттө, кини өттө. Аха. Сөп диэки туһунан биһиги билин кэпсэтиэхпит эрэ. Чэр онтон биһиги очо тэриэлкэ диэтибит да. Тэриэлкэ. Чахчы тэриэлкэ да? Чахчы. Билиһи олох. Ох. Чааска да миискэ да тэриэлкэ. Миискэ хуа да. Ох. Тарелканы тутан буолар. Чааскы. Хайдах гыналар көйдөр көйдөр. Бу маннык. Маннык гыналар да. Сөп чэр көрүөхайын ол тэриэлкэ үтү тэриэлкэ буотаҕа бүтү. Баһалса компьютер би сөптөөх хоруйу көрдөр. Самый сөп. Эҕэрдэ, эҕэрдэ, эҕэрдэ. Онон эһи боруонса мэтээли ыллыгыт. Дьэрэ, Петр этте же музыка чааһыгар кэргэммэр эрэнэбин диэтэ. Тоҕо инне диэтэй? Ивушка хеттон бэһэ суһуйааҥҥа музыкальный халаяччы. Эй! Музыка үөрэхтээх. Музыкант үөрэхтээхпин. Сөп. Ото Петр? Мин горный инженер диэн үөрэхтээхпин. Геология өттүгэр. Ата Билигин ол чааһын ол чааһын үлэлээбэт атын тиггэ барбытым. Ага. Сөп. Чэрэ, инне диэн тураммыт эҕэрдэлиибит бронза металл ылбыккытынан. Иккис бронза. Иккис бронза буолла. Ааспыт кэми бронза ылбыккыт, онто иккискитигэр Үрүҥ көмүс. Үрүҥ көмүс оҥорбуккут. Ото бүдэ бүгүн баҕар били дьол хараа хуох чилиэччи. Ар кыһыл көмүс баҕар буолан хаалла. Металлергитин же коллекциялыыргытын наһаа да үчүгэй булуйда. Сөп. Чэ, онуттан күндү көрөөччүлэрбитигэр санатабыт, биһиги бу өркөн өй оонньуубут оттон саамай чугас доҕоро Семен Андреевич Новгородов аатынан айар национальнай кинигэ кыһата буолар. Бу үрүҥ тунах ыһыахтары көрсө хатахтаах курдук ити көрөгү курдук ыһыаххын аллаа дьэ кинигэлэри бүгүн биһиэхэ бу көрүҥ эрэ бэлэхтииллэри. Бу ыһыах айыылардыын алтыһар кэм диэн бу маны көрүҥ эрэ сиэргэ-туомҥа кыттыс, өбүгэҥ тыынын тутус диэн бу наһаа үчүгэй бэлэх оҥордулар. Манна киирэр доҕоттор бу бэлэххэ арыйабыт. Уонна дьэрэ биллэн турар наһаа үчүгэй бу ыһыаххын аллаах туһалаах кинигэ. Көрөгү курдук бу харысхал бэлиэтэ көрүҥ эрэ доҕоттор. Уонна өссө бу бэлэххэ киириэҕэ дьэрэ ыһыах биллэн турар туга суох ааспатый дьэ бу ситии быалаах салама дьэ баайарга наһаа да үчүгэй бэлэҕи бу эһиги маны ылаҥҥыт бар дьоҥҥутугар бэлэхтиэххитин сөп айартан уонна оттон дьэ бу Кулан хаан диэн биһиги республикатыгар биллэр сүрдээх сир түннүгэ киһи баарын билэҕит. Аха, кини бу Саха итэҕэлэ диэн кинигэтэ эмиэ күн сирин көрдө. Онуттан манна элбэҕи билиэххит, көрүөххүт сөп да. Бу вот чэнни курдук онон айар национальнай кинигэ кыһатыттан ити кинигэлэри ыларгытыгар сүбэлиибит. Итиэннэ оттон айардарга кинигэ эрэ буолбакка, биллэн турар элбэх таҥас-сап да баар, ас-үөл да баар, бэлэхтэр да бааллар, бэлэх туһах инньэ гынан онно бардаххытына эһиги барыны били саха санаабытын, саха таптаабытын, саха баҕарбытын барытын булуохутун сөп. Сөп. Чэннэ диэн тураммыт билигин сотору кэминэн биһиги үрүҥ көмүс мэтээлгэ киириэхпит. Ону то ол эрэннинэ эмиэ кылгас тохтобулга барабыт. Угуйук. Күндү көрөөччүлэрбит эһиги өркөн өй биэриини көрө олороҕут. Онон дьэ тохтобулбут бүттэ. Биһиэхэ өссө төгүл ханатабын Варвара уонна Петр Красильниковтар дьиэ кэргэн кытта олороллор. Дьэ кинилэр билигин үрүҥ көмүс мэтээлгэ киирдилэр. Онон дьэ долгуйан үөрэн тураммыт дьэ эрэ баһаалыста оонньуубутун салгыыбыт. Үрүҥ көмүс мэтээл бастакы ыйытыыта. Сомоҕо домохтору төһө билэҕит? Тон наһаа күүскэ буолбатах. Наһаа күүскэ буолбатах да? Холобур, ханныгы биириэмин этиэххин сөп дуу? Бүттүбүт. Чэ, холобур, туох диэн баар буолуон сөбүй? Хуох ол булбатах. Ой, бэйэм дааны ыксаатахпын. Барда көтөн хаалар дии. Дааны ыт хаалсын. Аха, чэ билин төбөбөр туомик көтөн түстааны этиэҕим хэп да. Биһи була билин ыйытыыбытын биэрэ олоруоххайын. Аха, чэ. Борбуйун көтөхтө диэн туох суолталаах этиибий? Хэп да. Ону дьэрэ эһиги таайыахтааххыт, баһаалыста варианнарбыт борбуйун көтөхтө диэн сөптөөх суолтатын тал диэн, онуттан сэрэхэдийдэ, дьиксиннэ диэн оннукка туттуллар дуу, эбэтэр кырбаары саанна диэн баар. Эче кутталын дии кырдьык. Улаатта кыанар буолла диэн баар. Уонна бараары ыксаата. Борбуйун. Борбуйун көтөхтө. Борбуйун көтөхтө. Улаатта. Улаатан кыанар буоллаанар борбуйун көтөҕөн. Ото борбуй диэн тугуй? Сэрэхэй. Сэрэхэтийдэ дьиксиннэ диэн да. Охто. Борбуйун көтөхтө. Тоҕо эрэ маннык улаапта диэбит курдук да? Ону курдук дии. Борбуйун Кынатыгар атаҕар турда. Борбуйун көтөхтө. Бараары ыксаата. Кырбаары саанна. Борбуйун көтөхтө. Баҕар борбуйун сутурук буолу. Сэрэхэдийдэ дьиксиннэ. Улаатта. Эбэтэр улаатта. та кыанар буоллайын борбуйун көтөхтөйүн. Тугу эрэ улааппытын курдук дии. Эмискэ манна борбуйун көтөхтө. Или тоҕо эрэ мин баста аа дии санаабытым. Сэрэ сэрэ. Дьиксиннэ. Ола хаһан да истибэтэх эппин дии маны. Борбуйун көтөхтө. Кини борбуйун көтөхтө дииллэр да. Улаата. Борбуйун диэн Эһиэхэ чэпчэтиилээххит, икки күн иккиэннэрэ бааллар. Бааллар. Тандара кыһыл кыыс ирдүү киэн. Тиийбэт буоллар. Олох туохтааҥ олор. Борбуйун көтөхтө. Эн улаатта кыанар буолла диэхэ бааллар. Били туох сиилэри туруйа ыраах халлаан көтүө сылдьыахтааҕар синица руках. Дьэ бу татыйык илиигэр баарыҥ чугас синэтэллэр. Дьэ онон билбэт буоллахына баар кэм оҕотун туһаныаххытын сөп. Сутурук диэн борбуйун борбуй. Истибитин хаһан бараары ыксаата борбуйун көтөхтө. Баҕар бараары ыксаабыт киһини аттыыллара ол. Били маннык тиэтийэ олорор киһин. Ожо бу киһи эмиэ борбуйун көтөхтө иҥ дииллэрэ булан. Били ыксаа да ыксаа тиэтий тиэтий буолар ини. Бараары ыксааты. Дии. Холобура. Онон була доҕотто туохтаан. Мин сүбэм диэн, оттон олох билбэт буоллаххытына, көмөнү туһаныаххытын сөп. Туох эмит билэр тылым баар Ох, холобура билим манна 50 на 50 ыллахпытына. Тохто оруолун оонньообот дии. Тиһэх тирэх көмөбүтүн ылан кэбистэхпитинэ тиһэх буолан. Тоҕо Тирэх көмөҕүтүн. Тирэх көмөбүтүн ылан кэбистэхпитинэ онтон эмиэ өссө ыарахан вопростар кэлиэхтэрэ дии. Отон не аны билин сыйан баран билин туран барыаххыт. Табыны кыныха борбуйун көтөхтө. Сэрэҕэтийдэ дьиксиннэ. Диэн. Барыта бассар курдук. Туу көтөҕөр дьиксиндэхпинэ. Онтон мен санаабар. Например, улааттым, кыанар буоллум. Ол иһин борбуйгун көтөхтүҥ да? Борбуйун көтөхтө, онно бу киһи улаатта, таххан барын когда Көтөр кынаты турда, таххан барын көтүөн иһин. Киһи оҕо холобур улаатар, бу киһи борбуйун көтөҕөн, киһи хара буолла. Ду барара. Бу диигин да? Тоҕор хараас иннин кэлбитэ. Да? Били Ото рискуйдан көрөбүт да. Тута. Кырбаары саанан саанна ити явно нукпатах наһаа нарыкча. То кырбаары о борбуйун көтөхпүтүн диэхтэрин хөбө буоллаҕа Бараары ыксыырды. Миха либо бараары ыксыыр, либо этээнин кутурун этерин курдук улаатта, кыанар буолла диэн. Ди? Туох бытта? Чайыгын хайыкка. Эрэниэххэ айыаха. Эн интуицияҕар. Мужской интуиция диэн баар эбит тоҕо эбит диэн дакаастыыр. Оф болу. Баролов кэргэҥҥин дьэ ууга уокка анньаннараган сөпчөрө. Тоҕо это борбуйун көтөхтө. Явно туора Тетисте диэтиҥ да? Кыанар буолла. Чэһэп өчөтү. Улаатта кыанар буолла. Чалыкка. А таһар Тоқтара. Сэрээдде дьиксидде диэҥҥэ онно киһи көтөҕөрө тохтоо. Кырбаара саанна диэн наһаанар. Бэдин баар сутуругун көтөхтө диэн буолла. Борбуй сутурук диэн хахалыы сутурук буол. Ча улаатта диэххэ. Бараарык сааты диэҥҥэ подпоясался инни кудук буохтаатыл. Ча. Сөпчер онон эһиги В. Улаата, улаатта, кыанар буолла. Улаатта, кыанар буолла диэҥҥэ тохтоотубут да? Чэ ыллыбыт. Көмө ылан тугу Чалыкка. Дьэ доҕоттор. Ат куттал. Борбуйун көтөхтө диэн сомоҕо домоҕо дэ. Борбуй диэн били Билигин сөптөөх хоруйун билиэхпит. Маннык сомоҕо домох баар доҕоттор. Эбит. Уйатыгар уу киирдэ. Уу киирдэ. Ону билэбит. Уйаҕатыгар уу киирдэ. Киирдэ ха. Киирэн. Эптэ. Бу вот онон чэ Аха. Ыллыбыт уну то мин эһигини хайдара туох чыһанаабытым ээ. Билэллэр. Ыраатыахтара дьаһанаабытым. Ой. Хайдара бүгүн көрдөрүүгүтүн өссө тупсарыаххыт дьаһанаабытым. Тиэх көмө буоллаа дьыла. Хаатыр тирэх көмөбүтүн тиэх көмө диэн кэбистим. Ити эмиэ хайдара үөһэттэн этитии буолду тухайда. Сыыһа Дьиэ туһаныахтаах этигит. Да. Биллэн турар. Сөптөр сөптөөх хоруйу көрдөрүҥ баһалыста. Борбуйун көтөхтө диэн сөптөөх суолтатын этиҥ сомоҕо домоҕу баһалыста. Ой. Улаатта кыанар буолла. Эҕэрдэ дьэ. Петр молодец. Мужской интуиция диэн баар. Баар эбитини дакастаата да? Дакаст. Олох үчүгэй. He bunun кини интуициятын herге өссө быһаарда хан дьэ холобур бу сэрэхэдийдэ дьиксинэ диэҥэ туох тонно киһи көтөҕөрө хуах диэтэ бат. Оттон борбуйун көтөхтө диэн бу атаҕар турда диэн өйдөбүлгэ холобур. Хепта улаатта киһи хара буолла диэн. Кырдары Э, дьэ үчүгэй. Аха, онон көмөлөрбүт бааллар диэн буолла дии, хааллылар. Тиһэх көмөбүт да баар. Тиһэх көмөбүт сөп. Иккис ыйытыыбыт. Уопсайынан тугу төһө бүлүүгүтүй бу тыынар тыыннаах хамсыы харамайдары, айылҕа, кыыллары игин хөбүлүүгүт. Аһатын Варвара оҕолору оҕо уһуйааныгар үлүү булахатын олох хөбүлүүрүн булу дии. Бэйэн эмиэ оҕо курдук куттааҕын булу, туо бар көтөрү сүүрэ бартын кэтээн көрөрүн булу дии. Көрөбүт. Көрөбүт дии. Чэ, билин төһө көрөр күн билиэх. Сөпчөрө ханнык көтөргө тыынарыгар анаан тумсугар дьөлөҕөс суоҕуй. Дьэрэ көтөрдөр холобур биһиги удун муннулара хуох булай. Ол гынан баран били тумсуларыгар маннык икки хайаҥастаах буолаллар дьи. Дьөлөҕөс. Онон дьэрэ эһин иннигитигэр варианнар фламинго. Фламингоны көрбүтүн дуо? Көрөн аа. Тыыннаахты көрбүтүн да? Э хуох, тыыннаахты уотах. Чугастан көрбүтүн дуо? Чугастан зоопарка көрбүппүт. Да, сөп альбатрос. Ага. Пеликан. Кыталык. Бу түөрт көтөртөн хайаларыгар, муннуларыгар, это муннуларыгар диэн буолар, тумсуларыгар тыынар дьөлөҕөһө суоҕуй. Фламинго, били уһун. Маннык муннулаах. Туох муннулаах диye. Банан курдук. Маннык түспүт. Альбатрос диэн улахан чычах кынатын размаҕа 2 метр буолар диэччилэр ди. Пеликан диэн сумкалаах тугар манан Кыталык диэн то кыталык. Пеликанга точно бар. Точно. Аспыкка көрбүппүт. Э, то аспыкка да буолбатар. Былырын хайдахтар этэй? Олох аттыларга сылдьыппыт. Тумсулаах хайаҥастаахтарын баша өйдөөн көрбөтө эппит. Анны мимода баты кыталык киябыт. Е? Кыталыгы Аспыкка кыталык кыталыгы көрбүппүт аспыкка чугаһаан. Лук дүйден. Хуох. Зоопаркаға бара сылдьыппыт де. Доктор. Ыарахан ыйытыыда. Оттон Оттон киһи буккуллар дии. Была чыгырахан мынык толку хаан да мынык игини бириэхтэрин Ол буоллаа дии. Аттыларыгар сылдьан даҕаны ол муннулара хайаҥастааҕын оҥон көрө сылдьар буоллаан дии. Киһи дьаан кыбба дии. Атыманны муда көр фламинго, альбатрос, пеликан. Уна кыталык да. Тоҕо эрэ кыталык болойун диигин да. Кыталыкка били асыка дүүн маннык этэ дии. Манан маннык бутта кинине уппуһун. Манан баара да. Кыталыгы көрбүккүт да? Оттон Дьоллоох дьон эбикки. Кыталыгы көрбүкки дьоллоох. Отон зоопарк. Зоопарка өтө. Э зоопарка көрбүккүт. Барахсан. Ханнык зоопарка? Биһи орто дойду зоопарка. Э, онно кыталык бар. Ото бар да, серый журавль это. Дьэ, Башы буккулун. Эбэтэр көмөҕүтүн туһаны. 50 на 50 диэбитэ. Или Анна механабар туохтуур кутталлаах ин биир ыйытыылар бу ыарахан ыйытыы диэтэ. Фламин, фламин. Альбатрос. Альбатроска точно баара була. Хайдаан биле Маҕан улахан маннык ити муора хоптотун. Билигин биһиги тохтобулга барыппыт олор иннинэ эһиги эбэтэр көмө ылаҕыттуу эбэтэр хоруйдуугут. Барабыттуу диэбит курдук. Көмө ылабыт. 50 на 50. Тоҕо? Тирэх. Тирэх, тирэх. Ээ, тирэх, тирэх көмөбүтүн. Наһаа Дьэ, тирэх көмөҕүтүн туһаны. Да, ылыахха. Туһанаҕыт да? Чэ туһаныахха. Тирэх көмөнү туһанныбыт диэтилэр Красильниковтар дьиэ кэргэн. Онон дьэрэ бэйэҕит санааҕыт ханыкка сытарый? Кыталыкка сытар. Кыталыкка сытар. Кыталык диэни биһиги ыллыбыт уонна таһаанатабыт доҕоттор дьэрэ Варвара уонна Петр Красильниковтар кыталык диэтилэр. Сөп туу сыыһа ду көрүөххэйиҥ. Хөп болаалы буолла. Хуу хата. Пеликан! Пеликан! Онон дьэ күндү көрөөччү билигин эмиэ тохтобулга барабыт, ол кэннэ оонньуубутун салгыахпыт, биһиги дьоммут салгыы оонньуур кыахтаахтар. Эн аспыккыттан Күндү көрөөччүлэрбит хас бээтинсэ ахсын буолар билиини тургутар өркөн өй оонньууну көрө олороҕут. Оттон биһиги тохтобулга барыахпыт эрэ иннинэ Варваровна Петр Красильниковтар диэри наһаа интэриэһинэй, умсугутуулаах, ону тэҥэ уустук ыйытыыга хоруйдаатылар. Хэп дьэ ол курдук үрүҥ көмүс мэтээлгэ маннык ыйытыы бэриллибитэ. Ханнык көтөргө тыынарыгар анаан тумсугар дьөлөҕөһө суоҕуй диэн. Ону кинилэр дьэ бу тирэх көмөлөрүн туһаммыттара. Хэп Уонна тон дьэ кыталык диэбиттэрэ, онтуктара оруобуна дьэ ол тирэх көмөлөрүн наһаа көмөлөстө. Сөптөөх хоруй пеликан буола хаалла. Ону этэбин бу холобур тохтобул бириэмэтигэр кэпсэтэбит. Холобур Петр ровно эппитин дии пеликан буолбатах диэбитин дии. Билигин туһаммыккыт наһаа үчүгэй батта дии. Көмөнү туһаммыккыт. Вот. Ону хомойуох иһин Варвара тирэх көмө бүт тиһэх көмө буолла. Бүттэ инэн хэптэ. Аны биэһин биэһин диэми хаалла. Хэптэ. Вот. Чэпчэ не диэн тураммыт Отон көрүҥ эрэ холобур күндү көрөөччү хараххатыгар эбэтэр билигин түлүпүөҥҥүтүгэр интернекке киирэн пеликаны арыйыҥ. Онуттан кини били аяҕына улахан баҕаманы тура суумкалаах айны гынан кини бэлэһинэн тыынар эбит. Хеп били аттаҕын аайы хеп. Вот. Оттон мин бэйэм айбатаҕым доҕоттор эппити биологтар бартын дакаастаан олороллор. Онуттан туох бар ыйытыыларгыт барта кинилэргэ хепта. Вот. Чэ, инне диэн тураммыт үһүс ыйытыыга киириэххэйиҥ. Өссө биир көмөлөөххүт. Эпипи курдук Варвара хоту улуустан Орто Халыматтан төрүттээхпин диэтэ, оттон Петр Чурапчыттан төрүттээхпин диэтэ. Саха сирин туһунан төһө билэр эбиккитий? Ыйытыыбыт онно сыһыаннаах. Саха сирин саамай үрдүк хайата ханнык улууска баарый? Үөһээ Дьааҥы, Муома, Абый, Томпо. Муома буола, били балаҕан тааста. Э, да диэн булу да. Микрофоҥҥа хаары. Аха. Муомаҕа быһылаах. И балаҕан таас диэн аттаах аата. Сөп. Сөре. Ол ата Истибит. Ахтым балаҕан. Үчүгэйдик толкуйдаан оҕоттор бу Үөһээ Дьааҥы диэтон Верхоянские хребты диэн дьахайдаах. Онно эмиэ Победа диэн бар дии. Ханна? Үөһээ Дьааҥыга. Да? Или бартын букуйдум деми. Уонна өссө Муомаҕа бар, Абыйга эмиэ хайалаахтар, Томпоҕо эмиэ хайалаахтар. Муома Э, Муомаҕа мин ити хайаны вулканы кытта буккуйа олоробун дии. Таас балаҕаннара туох бутта? Вулкан бутта. Утуйа сытар. Утуйа сытар да? Это он маннык в спячке. Вулкан. Икки вулканнаах. Утуйа сытар кырдьык. Улаат үөһээ Дьааҥыга били Победа диэн хайа буоллаҕа дуу? Тоҕо Победа диэбиттэр? Хаама үрдүгүн иһин Победа диэтэхтэрэ дии. Ону тоҕо мин Үөһээ Дьааҥы диибиний ону? Үһэ Дьааҥыга Верхоянскай хребты барар да? Бэрэ Петр үөрэҕим ханнык эргиитин Дьиҥтэ эн эппиттэ. Хайалары үөрэппэппин бу. Так, Томпо. Тугу ыраас кистэн аабыты бу. Аахпыппыт. Эн аахпыккын истибитим баҕа. Онно умнан бүсүппүт. Оны ити буккуллаай олоробун дии. Вулкан диэбиттэрэ. Аны буккуйар да бардым. Вулкан эбитэ буоллаҕына вулкан диэхтаатый буола дии. Там буолуон сөп. Или ону эмиэ тааска киллэрди. А? Или ону эмиэ тааска киллэрди. Ата ху отон дьиҥэр вулкан эбитэ буолар баар вулкан диэхпит эбитэ. Диэҕиттэрэ этэ буоллаҕа дии. Улаата үөһэ Дьааҥыга буоллаҕа дии. Барда. Хайа. Хайа. О, томпото. 50 на 50 лапта. Онтон көрүөхпүт буоллаҕа. Хайыгыты чоҕуна? Ушила миэхэ. Биэһин биэһин диэн көмөҕүтүн туһанаа бүтэһик көмөҕүтүн. Туһаныхха. Автоматтан бардыгыт. Бардыбыт. Икки көмөҕүтүн субуручу тут. Тут муома үөһэ дьааҥы. Или ол Победа диэн муомаҕа баар этэ дуо? Айуу, вообще буккулу. Чэ, хайыгыты чоҕуна көмөҕүтүн туһанаҕыт? Ылыахха чэ. Петр. Ылаҕат. Точно Сөп, онон баһаалыста биһи компьютербит көмөлөс, наһаа үчүгэй дьэрэ кинилэр таайалларын курдук үчүгэй варианнара хааллар эрэ баһаалыста. Сөптөрө икки сыыһа хоруйу туоратан кэбис. Во. Абыйга эбит улаат. Барика. Очо ол муомабын тааспын булкааны кытта букуй олоробун да. Абыйга мин улахан хайа баар диэн истибэтэ. Да? Үөһээ Дьааҥы диэн онно муома. Чахта асык ааҕан баран умна Үөһээ Дьааҥы барда о. Үөһээ Дьааҥы бу туора алла. Ааска ааҕаргар Ити Дьааҥы курдук. Иккиэн бааллар этэ. Үөһээ Дьааҥы баар этэ уонна муома баар этэ. Бииригэр вулкан баар этэ. Муомаҕа бу икки вулканнаах диэбитим. Онно ити Победа диэн муом хайдара муома Абый эбитэ буолар абый Абый буота. истиэтип. Абый точно буолар. Төчө муома диэххэ. Сөп. Дьэрэ кэргэнниилэр быһаарсан мунньахтаан бараҥҥыт туох санаа кэллигитий? Муома диэтибит. Муома диэтигит. Саха сирин саамай үрдүк хайата ханнык улууска баарый диэҥҥэ Муома диэтилэр. Онон сөп дуу, сыыһа дуу көрүөххэйин. Победала они буккуллуу. Быһалаах. Саамай сөп. Эҕэрдэ, эҕэрдэ, эҕэрдэ. Манан дьэ бу Кыайыы чыпчаала диэн. А, это пик победы. Ага, хепте пик победы диэн. Бу дьиҥэр Муома хайаларыттан холобур Дьааҥы хайалара Верхоянский хребты буоллаҕына, Муома хайалара Черский хребты диэн. Хепте. Вот. Уонна үрдүгэ 3003 миэтэрэ. Хепте. Оттон урукку тоҕоро мин маны өйдөөбөтөҕүм бу интернекка оролуу диэтэ хепте. Урукку көрдөрүүтэ буоллаҕына 3147 эбит. Билигин була кини хайда эрэ намтаабыт курдук 33 буолбут. Хайда оннук туран эрэ кыччаан хаалар. Ону Сирэ ханньыбыта. Күндү көрөөччүлэрбит ону эһиги эмиэ бэйэҕит наһаа билиэххитин, баҕарар буоллахына хасыһыаххытын баҕарар буоллахына дьэ эмиэ куйаар ситимигэр интернеккэ киирэҥит көрүҥ. Эп оттон дьиҥэр биһиги чахчыны эттибит, Саха сирин саамай үрдүк хайата биллэн турар Муомаҕа баар бу кыайыы хайата диэн, эп чыпчаала диэн. Онон өссө төгүл эҕэрдэ буолуохтун. Ини диэн тураммыт доҕоттортон туох да көмөтө, туох да тирэҕэ суох. Оттон дьэ бэйэбит баҕар табыллан хаалыы диэн тураммыт төрдүс ыйытыытыгар киирэбит. Кытаатыҥ. Ханнык остуол оонньуутун Варвара чугас эбит. Аха, оҕолорго оонньуутарын ахан булуйт. Дьэ, ханнык остуол оонньуутун бастакы аата Чатуранга диэний? Хайа? Билан. Биллим быһалаах. Да? Дьэ, домино, нарды, лото, саахымат. Шахмат. Пакистаҥҥа ду Индияҕа ду хайаабыта дии бастаан. То ити эҥэр ол диэки. Восток диэки. Онтон аалар. Онтон Чатуранга диэн аттаабыттар, онтон шахмат. Точно. Петр. Ол билмем. Ото били интуиция, мужской интуиция ханна Ото хыста бутtu. Тоҕо Уверенный бадик этет. Да? Уверенный. Э, уверенныйбын аха. Чатуранга. Чатуранга. Шахмат. Шахмат дигин да? Тугу да букуйбадын? Ох. Чатуранга. Домино хайдах быһылааҕый? Домино диэн били харахтарынан көрөн Харахтарынан. Нарды. Нарды диэн били модабай оонньуу ди. Мода баҕайы. Отоман төгүрүк Саахымат туохтанан ньуллар фишкаларынан. Лото боллар сыпралардаах Лото болла бочкалар. Шахмат чатуранга. Ити Индия да тохто дьиктенге бастаан ити чеки восток тикиттен кэлэр. Египетка туор чекоржендик этэ. Египетке туох айбыттар диэтиҥ? Ото шахмат ити ити дикиттен кэлбитэ ити восток Да? Индияттан кэлбитэ. Туор кэсен. А, Индияттан. Аха. Это иди көрдүн буккуйдун. Да? Очтор була хаахмаккын эмиэ буккуйм олорорум багар. Точно буккуйбатым. Чатуранга диэн ите тоҕо диэтэргин өссө бile шахматка кыратык үөрэнэн ылбытым эйигин бытта. Чэ. Онно баар этэ. Петр хайыбыты Варвараны истэбит да? Эрэнэбит эрэ бу. Эрэнэбит эрэ. Буоллун. Сыгар түгэҥҥэ тиэр кини буруйдаах буолар. Эмэ ох. Эн бэйэн суобаскар үчүгэй буолуоҕа хэп олох. Кэргэним хыыспыта диэн була үлэҕэр бардаххына. Вот сөптөнөн саахымат диэни ыллыбыт уонна көрүөххэйин. Ханнык остуол оонньуутун бастакы аата Чатуранга диэни. Аска кинигэ бар это. Варвара Красильникова саахымат диир. Сөп тусыһат. Эҕэрдэ, эҕэрдэ, эҕэрдэ наһаа үчүгэй. Дьэ сөпкө эттиҥ. Аха, Варвара, онтон бу чахчы Индияҕа айыллыбыт оонньуу, онтон бэйэтэ айыллыбыта 15 үйэ буолбут тоҕо ырааппытчы. Аха, 15 үйэ буолбут. Вот, онтон туох Чатуранга диэн эбит. Хаахымат. Хаахыматы бэйэҕит оонньуугут? Наһаа күүскэ буотах. Маннык быраабылатын билэбит. Быраабылатын билэҕит. Хаамытын билэҕит. Хаамытын билэбит. Онон бүттэ. Онон бүтэ. Болду. Оонньоон наһаа үчүгэй. Хаахымат диэн киһи мэйиитин хүрдээҕин үлэлэтэр. Онуттан өркөн өй бу көрөөччүлэрэ эһиги өйгүтүн эмиэ эрчийиэхтин баара булахына саахыматынан чатурангадан дьарыктаныҥ диэн биһиги ыҥырабыт. Сөп. Онуттан холобур ити эн оҕо уһуйааныгар үлэлиибин дии. Э, бұны оҕолор билиҥҥи оҕолор ордук тугунан оонньуулар? Остуол оонньуутунан оонньуулар дуһуохту? Оонньуулар. Да? Ото билигин ити саха настольнай оонньууларын киллэрэн киллэрэн аайыраллар дии. Ити хабылык, хабылык, хаамыска. Аха. Онон оонньуулар, ону таһынан стандартный пазллар, ити эмиэ шахмат, шашка эмиэ кружок курдук киллэрэллэр. То барыта бар. Барыта бар дии. Уна ту бэйтин кэмигэр биһиэхэ бу тоҕуһун сылларга саха оонньуута эмиэ үөскүү дьибитэ сонор диэн. Аа, сонор. Наһаа үчүгэй оонньуута. Ол оонньуу билин эмиэ хайдах эрэ улаханнык ахтыллан хаалла умнуллар гын ону сөргүтүөххэ баар этэ наһаа үчүгэй оонньуу. Сөп дьэ күндү көрөөччү билигин эмиэ кылгас тохтобулга барабыт ол кэннэ лот дьэ биир даҕаны угуйга хуох дьэ лоп бааччы олороммут биэриибитин көрүөхпүт ханна да ыраатымаҥ. Ээ, күндү көрөөччүлэрбит өттүн мыыһанаабар эһиги үүттээх чэйгитин хайаан да куттан бараҥҥыт күөх экраныгар кэлэн дьэ эмиэ тоҕуоруһан олорор булуохтаахха. Дьэ бу бүгүҥҥү бу биһиги айар сезоммутун түмүктүүр оонньуубутугар кытта олорор Красильниковтар дьиэ кэргэҥҥэ олох ыалдьахан олорор булуохтааххыт. Билиҥҥи туругунан кинилэр туох бар көмөлөрүн барытын туттан аха олороллор олох туох били материнскай капитал туттан кэбиһэллэр бат ону туттан кэбиһэн баран олороллор барытын вот материнскай бу кытта билин көмөлөрө суох Хепте. Илиен туран бичэрэ уонуттан туох диэн манта халгыы олох биэриибит бүтүөр диэри лаҕаччы олоробут. Иннигинэн то бар угуйуктарбыт таххан бүттүлэр. Угуйуктар бие наадалаахтар. Этэргэ дылы киһи элбэх информацияны билэр, туох буола турарын, тэрээһиннэри, эбэтэр туох атыыланарын иһин барытын билэр буоллаххаччы доҕоттор. Онон инник угуйугу эһиги дьэ дьэ эмиэ рекламалара кэллэ дии олор мөҕүттүмэҥ, хайаан да олох угуйугу эмиэ таптыы сэргии көрүҥ. Сөп. Чиннеген тураммыт биһиги кыттааччыларбыт үрүҥ көмүс мэтээл Бэһис ыйдыытыгар кэлиитэ доҕоттор. Хата бile оттон мастан тардыһан. Аха. Уонна манна хоруйдаатаххытына били этэргэ дылы ааспытааҥы көрдөрүүгүтүн бигэргэтэҕит. Үрүҥ көмүскүт ылбыккыт этииччи. Сөп. Чэ, история сыһыаннаах. Онон ыйытыыбыт маннык. Екатеринбург диэн куорат баар. Биллигит. Харахатыгар көрдүгүт. Хылдьыбыккыт туһуохту. Хылдьыбатаххыт. Сөпчөрө Уралга бар. Екатеринбург. Онон буоллаҕына Екатеринбург куорат ким аатынан ааттаммытай диэн ыйытыылаахпыт. Дьэ, Варвара хайда эрэ өрө тыынна үчүгэй. Таайын сөп эбит таайыахха диэтэ быһылаах. Варианнарбыт Екатерина Первая ыраахтааҕы, Екатерина Вторая, Екатерина Дашкова, Екатерина Медич. Петр Первый кыыһа этэ да? Екатерина Первая, Вторая. Вторая была этэ. Это бы Екатерина Дашкова. Yok, итилер болдук. Либо первая, либо вторая. То эми туора букуйан эрэбин Ча туртаҕата туу көрбүтүм нежин тети. Туохха Рюриковичтар династияларын баратын. Онно хайда букуйайка. Эһиэхэ олох олоххутугар барыта өркүн өй буолутур эрэ Отурдааҕыта эрэ зоопаркаҕа сылдьаҕыт, или кыталыккытын көрөҕүт. Сотурдааҕыта эрэ тугу эрэ аахпыккыт. Отурдааҕыта киэһэ утуйаары сытан эгин. Инник тохтор холбоон кэбиһэ. Онно же утуйа утуйа. Истип болуп. Екатеринбург город. Это бары да Екатериналар. Либо Екатерина вторая. Арыкатялар. Явно ыраахтааҕынан оҕобуттар олордо. Екатерина первая, да. Екатерина первая, Екатерина вторая. Первая была. Екатеринбурга оттон холобур туох баар этэй? Эрдэ атыннык ат. Алҕаһабап булахпына Мусорскай аатынан Ураллааҕы консерватория баар. Биһиги бу Суорна Моллоон аатынан опера театрын ырыаһыттара үгүстэрэ онно үөрэммиттэрэ. Екатерина Первая диэн Хайалара этэй? Варвара кыыһырар гынна. Били Куолаан сонотон эрэр. Э, ол Елизавета этэ дуо? Да, буккуллумай. Елизавета Петровна диэн Петр Первый кыыһа дии. Это Екатерина диэн кэргэнэ да. Екатеринбург. Екатеринбург эрдэтин аата оҕо да. Хоҕун? Ой, төбөр. Сэбиэскэй кэмҥэ Екатерина Свердлов Первая. буолаһар этэ ду. Ким? Буола сылдьыбыт эбит. Сэбиэскэй кэмҥэ Свердлов диэн буола сылдьыбыта быһалаабыт. Бэйэм бартын буккуйан барааргын. Аха. Онто төттөрү Екатеринбург буолта. Екатеринбург диэн аатын төнүннэрбиттэрэ. Первая быһалах. Екатерина Первая. Оннаҕата Ой, биһи көрөөчү эбит эһиэхэ Хайда маны билбэттэриин дииллэр ола да. Ого, дьэ бары булуохтаахтар. Бу ыарахан уустук ыйытыы Короче, бу Екатерина Дашкова онно Медичи точно улаатта. Кадыр вообще хайаабатым ди. Көрө да барбатым диэтилэрэ. Чэ тугунан барыахын эрэ персоналарынан. Екатерина Первая диэн кимий? Ыраахтааҕы кэргэнэ да. Он бэйэм иннэ диэн эппитим ыраахтааҕы диэммин. Ону хатылаамаҥ. Кини кими ким кэргэнэ дуо? Ким кэргэнэтэй? Чоша Уопсайынан ыраахтааҕы диэн. Аха, букулуннум бар. Сөп Екатерина Вторая диэн кими? Оҕото булу ким эрэ. Сиэнэ кини Екатерина Первая сиэнэ. Екатерина Первая сиэнэ Екатерина Вторая диэтиттэ. Атын Бу дьахталлар ороккалы эргиэн эрэллэр. Ой, ой, история учителя тәрі сатан эрэр. Да. Хайдах плаченый? Холобура. Хайдах. Аҕалаан хаалаан эрэҕит барбыт. Ото Екатерина Дашкова диэн кими? Аа токуйдаан эрэ тули. Екатерина Дашкова диэн. Таһанаа сосиэкка курдук. Аахайбатыбыт даҕаны диэн. Бар кыдьык бу бар Екатерина Екатерина Медичи Дашкова. атынан Екатеринбург иҥин буолан хаалбыта буолуо. Тоҕо биһикинери көрө да хатаабаппыт. Тоҕо Тадыры Мин бастаан Екатерина Медичи диэн кими? Өччүтүгэр. Эмиэ тугу эппэттэ. Эмиэ тугу да эппэт дии вообще. Екатерина Бу Первая. манна тохпутун туһаныктаат эбит. 50 на 50 хотя бы. Ылыахтаах этибит да. Те Муоманы бастаан. Оны хит уоха туттубуккут. Муомаҕа туттан. Муомаҕа туттубуккут да. Хайатыгар пик победы диэлором. Билэр этибит. Эм баһарсыктаат деп Да, хайакка надо манна. Анка-панка дейм. Капанка выдох. Екатерина Даш Дашкова диэн истибитин ваш. Ол. Это баар истибитим было. Тоҕо ааҕайбатахпын дии. Медичи. Че Варвара, кытаат. Бу били Женская интуиция. А женский били дьахтар интуициятын аны бэрбиэккилиэххэйин. Атын мен бастаан тоҕор Екатерина Первая диэхпин наһаа Ону туох мэһэйдиири Ото кэргэнин мэһэй. баттыы олорор Холобура Ото көрөттү көрдө көрөттү тоҕор аа дии ханаабытым. Чэ чону ылыаххайын. Ыраахтааҕынан буолуохтаах буолла бастакынан. Чалыкка. Ыллыбыт Петр. Ылт. Олоп атын вариант оп. Атын вариант суох диэбитчи. Чэ ыллыбыт. Ыллыбыт да. Ылыахха. Ылыахха диин да ыллыбыт. Сөпчэ. Соһуччу балыр баалар. Ото толкуйары бар болот. Арычча мин эһигин кытта өр туохтахан эрэбин. Мачайдахан эрэбин. Гынан түргө хоҥостук эбэтэр арахсыахха эбэтэр Аха, халгы ойнуохха диэбит курдук. Онон чэрэ Екатеринбург куорат ким аатынан ааттаммытай диэҥҥэ биһиги кыттааччыларбыт Варвара уонна Петр Красильниковтар аймактарын курдук нойсуз билэр буолум эһи ааккытын. Екатерина Первая диэтилэр. Дьиҥэр кинилэр үчүгэйдик билбэттэр. Екатерина Первая диэн кимий? Бу Петр Первый ыраахтааҕы кыыһа буолбатах. Кэргэнэ. Кэргэнэ эбит. Кэргэнэ. Екатерина Вторая диэн биһиги модун Россиябытын кыаҕар туруорбут. Самый улуу императрица ыраахтааҕы дьахтар. Кини таҥнарын сөбүлүүр. Петр Третий кэргэнэ Екатерина Вторая. Таҥнарын сөбүлүүр диэн эн Елизавета Петровна таҕан Петр Первый кыыһа. Кини олох аҕатын кэнниттэн бөрөстүөлгэ олорон баран дойдуну олох бу улаханнык туохтаан барар дьадатан барар диэххэ сөп туоба хааһынатын барытын кураанатын тойо кини таҥнарын наһаа сөбүлүүр хас да тыһыынча былааччалаах диэн история кэрэһилиир. Вот Екатерина Дашкова диэн дьэ бу Екатерина Вторая самый чугас дьүөгэтэ, фаворитката. Оны маны herге соратнига кини үөрэҕэрии дьахтара хепте. Кини бар буолан бу Ломоносов аатынан аха дьэ бу университет тэриллэр диэххэ сөп. Хеп эми буккуйбат буоллахпына. Онон кини аатын эми биэриэххэ сөп. Уохта. Екатерина Медичи диэн оттон бу Франция королевата. Э, Медичи. Очолох наата уох тириитта. Кини буолбатах тириитта. Екатерина вторая буолу курдук эбит. Или Онон дьэ хаамай улуу дьахтар биллэн турар Екатерина вторая. Эптэ. Бу Екатерина первая улахан тугу да оҥорбута. Кини үтүөтэ диэн кини Петр Первойга икки кыыс оҕону билэхтиир. Оттон дьэ туох бар золотой век диэн бу ааттыыллар Екатерина Вторая халайбыт кэмин. Туох Россия наука өттүнэн, туох промышленность өттүнэн, культура өттүнэн, держава быһыытынан дьэ атаҕар турар, биллэн турар, Петр Первый кэнниттэн иккис киһи Екатерина Вторая буолар. Ону эһиги аанньах табатыгыт, туохха да уурбатыгыт, Екатерина Первая диэтигит. Уонна Екатеринбург куорат Екатерина Первая аатынан ааттаммыт диэтигит. Чэ доҕот, мин бу кэһэрэйдиит да. Сөптөөх эппиэтэбэт да, мин эйэбатын эттим. Онон сөптөөх хоруй баһасы көрүөххэйин. Кимий? Екатеринбург куорат ким аатынан ааттаммытай? Хайа? Самый сөп. Молодец да, Екатерина Первая аатынан Екатеринбург куорат ааттанар. Эппэ. Оттон ити билин аҕай эппит улуу Екатерина Вторая аатынан куорат Россияҕа хуох. Аты иккис буолаалан хуох булая. Хуох дьиҥ-дьиҥэр буоллаҕына Екатерина Град диэн ду ким диэн ду баар этэ эп да. Ону кэнники Краснодар диэн олорбуттара. Ол уола олорутар Павел. Кини Били кыратык уоллаах ийэтин аха дьолоһуотин ааттыылар ийэтигэр наар куруук баттата сылдьыбыт онтон кыыһыран ийэтэ хуоппупун кэннэ ол кини аатынан ааттаммыт куораты ылан уларытан кэбиһэр Екатерина Град диэбит курдук этэ чечену ыланнар ити уларытан кэбиһэллэр Краснодар дииллэр Сөп, онон эҕэрдэлиибин доҕоттор. Эһиги бу үрүҥ көмүс мэтээлгитин ыллыгыт. Үчүгэй бэтте? Үчүгэй. Халгыы барабыт да уһуох дуо? Баран көрөп. Туохпут да уһуох диэтто. Тулай. Болдун да? Асака кыһыл көмүс иккис оппоһуттан барбыта. Бастыкы. Бастык. Иккис. Сөпчөрө билигин Кыһыл. Кыһыл көмүс мэтээл бастакы ыйытыыта, баһаалыста. Бэс чагдаҕа сарсыарда диэн хартыынаны билэҕит? Утро в сосновом бару, да. А? Утро в сосновом бару, да. Ага. Сөп Утро в сосновом бару дииллэр, хороор буллаҕына утро в сосновом лесу дииллэр. Ким хартыынатай? Репин да. Ким? Репин да. Репин да? Эн уһуйааҥҥа оҕолорго инник үөрэтэҕин да? Мен хартыына үөрэппэппин. Оонньоо этэбин. Чэ, дьэ билиибин ити. Ким хоруйбутай? Утро в сосновом лесу диэн хартыынаны ону туох ойуулаан өйдүүт туһут? Ту сосна уруһуйтан. Бэс чэгдэ. Бар этэ да, уну туох баар? Бэс чэгдэрэ бар этэ да. Күн бар олу. Күн бар. Туора бар этэ. Чэ, умнубукку дебит, баһаста көрдөрүөххэйиҥ ол хартыыны биһи көрөөччүбүт улахан аҥаадары умнубуттара буолуо. Оту бу мишкалар батахта. Биллит да бу хартыынаны? Билен аха. Наһаа шо хартыына дии. Вот. Шишков кene. Аха, хөп. Онон дьэ маннык өссө хакалаакка ду туоххар бар буолар. Бар этэ. Дьи. Хаатыгар, суутугар. Онуоха маннык диэн ыйытыылаахпыт. Чэ бу бэс чагдаҕа сарсыарда хартыынаҕа худуоһунньук Репин буолбатах Иван Шишкин. Шишкин. Бэйэтэ тугу уруһуйдаабатаҕай? Ханнык туох детали диэбит Ой. Улахан хартыына бар. Бу мантан дьэ варианнарбыт. Көрөгү курдук эһэлэр. Эп. Охтубут мас. бар, ити көрөҕүт. Аха, тостон хаалбыт. Туман бар. Наһаа үчүгэй. Сарсыардааҥҥы туман. Талах. Уонна талах бар. Ити бэс чагда ортотугар. Эйти талах. Варвара көрөлөр да бар хартыынаны. Сөп, бу ааттаммыттартан хайаларын худуоһунньук Иван Шишкин уруһуйдаабатаҕай? Тубарытын Бэс чагда сарсыарда сарсыарда диэн уонна бэс чагда Сарсыарда. Эһэлэр. Эһэлэр ойуулаабатаҕа буолла да. Эһэлэр уохтар буолуохтаах. Ону ким Э, туора бар ие. Чэйдэ. Туора бар этэ. Тасыту. Эһэлэр кэнники уруһуйдаан биэрбиттэр диэн баара дуу? Да. Тубаратын даҕаны кэнники уруһуйдаан биэриэхтэрин сөбө курдукпут. Мастан урат. Бу туман да, уонна өссө Или баҕар туманы били хасыдаатын биллэрэ хатааннар кэнники туманнаан биэрбиттэрэ буолуо дьоннор хасыдаамай гынаабаппыт деген диэбиттэрэ. Хотя ити күн үһэттэн тынан турара дии. Точно, точно эһэлэрэ дии саныгын да? Көмөбүт. Ох. Дии. Звонок друг. Оннук баар Кимиэхэ эрийэр Урут э манна миэхэ туохта кэлэллэр. Көрөөччүлэр. Көрөөччүлэр Доҕор доҕор көмөтө дуу кинне. Вот. Эрэ эһэ Бугар истибитим. Эһэлэр дии саныгын да? Көрбүтүм дуу. Эһэни эһэлэри кэнники уруһуйдаамый биттэрэ диэттэрэ ла. Онто кини ол тостууп маһа уруһуйдаабыта буолуо да. Аты билэрдэ хадда уруһуйдууллар үксэ пейзаж маннык олорон эрэннэр уруһуйдууллар бытта. Онто эһэ Көрөн олороннор. Туох дииллэрэ били. Пейзаж. Айылҕаны ойуулуур пейзаж диэн бытта. Кинээс таххан Онтон тыыннаах эттигэ хоох натюрморт диэн. Онтон уже уруһуйдаан биэрбитэ. Эһэлэр эбит. Ото саама. Баар кырдьык туман буолуо. Сүдүк толкуйдаан доҕоттор. Туманы Так. Ыарахан бай вопрос дии. Аны туох дии киһи толкуйдаабат толкуйдаабакка көстөн. Очевидно. Саамай сүрүн отах бу хартыына Аама хүрүҥэ бэс чагда бээтэ. Бэс чагда бэйэтэ. Ото бу эһэлэр эми мехнаба сүрү миэсин ылаллар. Вниманиены барты кинер алаллар. Вот. Ото бу талах бар, туман бар. Уна бу тостубут мас бар. Дьэ бу тостубут мас Тостубут мас суоҕа эбитэ буоллар итиккиһэ иккиэн ханна ыттан олоруохтарай ботахта. Ол аата тостубут мас изначально бар буоллаҕа дии. Если эһэлэр үөһэ киниэхэ ытта сылдьар буоллахтарына. Ботах. Холобура тостубут мас суоҕа эбитэ буоллар итиккиһэҕэ салгыҥҥа ыйанан турбат буоллахтара дии. Холобура талах хуох буоллун оччоҕуна. Талах башы оруолун ньолок турар. Охтуут мас суох буллаанар. Холобура охтуут мас суох эбитэ буоллар ити эһэ ханна ыйанан туру тахсан туруо этэ ити ханна туман буотах булла туман хуохпа асырда буолбат. Эһэ хуох буллаанар лес сосновый. Это сосновый ити сосновый это сосна. Эһэлэр хуох буолун хин. Бэс чэгдэ диэн да сосновый бор сосновый. Отонно туох эрэ атын ураты бар ду? Туман бар. Туман бары биллэ. Талах бар. Талах. А, тоҕо именно талах да? Бес чагдаҕа именно талах кэлэ албытай. Ото кэнники да тоҕор уйдуохтара. Ото баҕар ити мас куһаҕан байды көстөрө ол. Чэпчэрэ Варвара уонна Петр Красильниковтар биһиэхэ дьэ хоруйбутун биэриҥ. Бэс чагдаҕа сарсыарда диэн хартыынаҕа худуоһунньук Иван Шишкин бэйэтэ тугу уруһуйдаабатаҕай? Эһэлэр, охтубут мас, туман, талах. Чайыха хайыха. Эн эһэлэр диэбитиҥ бытта. То охтубут мас хайдах даҕаны кэнники уруһуйдаммат, потому что эһэлэр уже онно таһыдьаллар дии. Маннык ылан көрө. Холобура бэс чагдайын уруһуйбут тибээтэ. Дии. Тыаҕа талах баа буолар да. Бар болор. Бэс чэгдэ бар буолар да? Бэс чэгдэҕэ. Тоҕо үүнүөхтаах? Бартыгар үүнэр бодох. Кумах ир буолар. Ото өрүспүтүгэр кытыта барда талахпыт. Эн тоҕо иһэлэр диигин? Ханна истибит истибит курдукпун. Истигэ истибитин булан. Кэнники эһэлэрэ уруһуйдаан биэрбиттэрэ диэн дуу. А кини хасы туох диэн баата хасы да уруһуйдуур онтон эбэм биэрэр. Били көрөн олорон Сөп. уруһуйдуур. Эрэ доҕоттор. Хоруйгутун этиҥ чэ. Эһэлэр эбит. Тута. Эмиэ тухай. Александр. Охтуут мас, охтуут мас тыаҕа охтуут мас баар буолар. Кини именно эрдэ хайдах гыналлар этэ. Эрдэ хартыынай булбакка ону көрөн олорон уруһуйдуур. Ото кини ол тиийэ олорбута буолуо. Тиийэн олорор уруһуйдуу биэмэтигэр эһэлэрдээх олу хатаан уруһуйдаабап. Ото ылахха диибин. Өстөкдөр уруһуйдаабыт оҕолу онтон тугу эрэ тиийбэт эбит диир. Онно эһэлэрэ тиийбэттэр эбит диир да. Тиийбэт. Тоҕо да талах бу турар, онно ол кэннир талахтар бааллар буолахтар. Хо ити талах наһаа модутук үүнэн турар дии. Ол ыраах эмиэ бааллар. Хуга талах. Ол кэннигэр кыра эһэ иннигэр кыргыттара турар эһэ баабытта. Чэ. Кантар эһэлэр дин ханын. Варвара уонна Петр бүтэһиктээх хоруйгут? Аттан туох диэн? Талах диэн. Талах. Талаа кини тоҕо биэрэхтээ талаа кэнники. Отон хартыынаҕа символизм диэн баар. Символика. Тугу эрэ ороллуура буолуо да? Биһи билбэппитин. Ис кэнники этиэҕим. Тугу эрэ диэн Мин тоҕо эрэ талах диэханным. Талах диэн. Охтубут мас эрдэттэн баар. Эһэлэр эрдэттэн бааллар. Этон эһэлэр турдахтара диэтэ маска. Онто талах хантык келе аалар. Чэрэ? Улаат кимер уруһуйдаатаҕа дии. Сөптөөх хоруйчай баһаал сэтиҥчэ. Хайакка, энин этипиккин ылык. Атаарбаан. Туох буллай? Талах. Талах диибит. Талах диигит. Талах диэн ыллыбыт? Ыллыбыт аа. Ылабыт да, Петр? Ыллыбыт. Ыллыбыт. Эһэлэр кыдьык. Аха. Варвара, аха. Кэргэҥҥин иннин ыллын батта да? Быһылаах. Быһылаах диэн. Севче талах талах да? Талах, талах. Талах диэни ыллыбыт. Талах диэни ыллыбыт. Бэс чагдаҕа сарсыарда хартыынаҕа бу хартыынаҕа хайда сүһүөхтэн ааҕан бардым. Бэс чагдаҕа сарсыарда хартыынаҕа худуоһунньук Иван Шишкин бэйэтэ тугу уруһуйдаабатаҕай диэҥҥэ Красильниковта дьиэ кэргэн талах диэтилэр. Сөптөөх хоруйу баһаалыста көрүөххэйиҥ. Сөп дуу, сыыһа дуу? Ити бар, кэргэҥҥин истиэхтээх этин Варвара. Дьэ. Эһэлэр. Истибитин да Туох эрэ баар этэ. Туох эрэ баар этэ. Отон мандык гына олороххуну оттон. Дьэ. Онуоха була дьэ бу туох диэн Иван Шишкин бу пейзаж диэн хэпкэтиир. Хэп кини барытын уруһуйдуур, ону кыыллары уруһуйдуур ыарахан эбит туспа инне атын художниктар бааллар. Инне гынан Константин Савицкай диэн худуоһунньук доҕорун көрдөһөр. Ону Константин Савицкай эһэлэр уруһуйдаан биэрэр. Онон өргө диэри бу хартыына галереяҕа иккиэннэрин аата сурулан турбут. Третьяковскай галереяҕа, онтон кэллики Третьяков ылан биир аатын хотон кэбиэр. Инне гынан Иван Шишкин диэн аат эрэ хаалан хаалан хаалар. Эп ону ти художниктар хирэйдэрин харахтарын көрдөрдүбүт. Онон дьаһанаҕытын түһэримэн доҕоттор. Наһаа үчүгэй өссө оттон кэлиэххит буоллаҕа да. Биһиэхэ Вопрос үчүгэй тугуй диэһиги көрдөрүүгүтүн түһэрбэтигит. Оннук дьэ үчүгэй эмиэ кытаанах бигэ үрүҥ көмүс мэтээли ыллыгыт. Кэлин чэбэттэх. Эҕэрдэлээн тураммын эһиэхэ өркөн өй үрүҥ көмүс мэтээлин чэрэ дьиэ кэргэн аҕа баһылыгар Петр Малайес эптэ уонна дьэрэ Варвара аха оло өй хаата молодец а Сеп дьэ бу эһиэхэ дьиэ кэргэҥҥэ маары наһаа үчүгдүк кэпсээбит дьыбыһы хайаан да олох туһалаах бу оҕолорго да үөрэтэргэр көрдөрөргөр буолуон сөп да диэн онон бу маны эһиэхэ дьиэ кэргэҥҥэ уонна дьэ бу Кулан хаан саха итэҕэлэ диэн эмиэ кинигэни эһиэхэ ыһыаҕынан бу ровно дьэ бу эн ырбааҕын курдук бу бес харахтаах оһуордаах наһаа үчүгэй эптэ онон күндү көрөөччүлэрбит оттон бу быйылгы биһиги. Өркөн өй оонньуубутугар оттон хомойуох иһин кыайыылаах диэн хуох буолла. Ол гынан барыттан хин биир улахан аабытын түһэрбэппит. Бүгүн биһиэхэ Варвара уонна Петр Красильниковтар ола үрүҥ көмүс мэтээли ылан үөрэн-көтөн баран эрэллэр. Онуттан күнү көрөөччүлэрбит мантан салгыы биһиги биэриибитин эмиэ көрүҥ уонна диэн ыччат каналлаах олус үчүгэй биэрии кэтэһэн ахан олороллор. Уонна ол кэннэ күндү көрөөччүлэрбит киэһэ 10 чааска Саха телевидениетэ бу Туймаада хочо улуу үрүҥ тунах ыһыаҕынан эҕэрдэлээн туран эһиэхэ бэлэх оҥорор. Ол курдук бүгүн киэһэ народ тапталлаах ырыаһыта Раиса Захарова туһунан саха сүрэҕин чопчута диэн олус үчүгэй биэриини бэлэмнээн эһиэхэ бэлэх уунар үрүҥ тунах ыһыаҕынан. Онон биһиги ханаалбытыттан ханна да ыраатымаҥ. Онуттан бу бириэмэҕэ, бу кэмҥэ биһиги биэриибит түмүктэнэр. Этэргэ үчүгэйдик сайылааҥ, сынньаныҥ, уопускалааҥ, сайын үтүөтүн барытын иҥэриниҥ, уонна да күһүн бары үөрэ-көтөттөн бу студиябытыгар көрсүөхпүт турдаҕа. Эһиэхэ бары үтүөнү, бары кэрэни, ситиһиини баҕара хаалабыт. Көрсүөххэ диэри.